Guys, aku mau rekomendasiin sandal jepit yang bener-bener udah aku pakai dari dulu, Sun Swallow. Aku sampai beli 3 pasang sekaligus, satu buat aku, satu buat suami, dan satu lagi buat dipakai di dalam rumah. Kenapa aku selalu balik lagi ke Sun Swallow? Karena nyamannya tuh nyata, empuk, ringan, tapi tetap awet banget. Kualitasnya memang udah melegenda. Dipakai harian juga tahan lama dan harganya tetap terjangkau. Makanya aku nggak ragu buat stok langsung beberapa pasang. Kalau kalian mau sandal yang nyaman dan awet, aku bener-bener rekomendasiin Sun Swallow. Kalau mau samaan langsung cek keranjang di kiri bawah ya, nggak bakal nyesel.